Jesus mak sinál terus, maibé sei lori salvasaun ba ita. Pace et bene. Sarani doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Ohin ita tama ba Domingu ba dala 29 tempu baibain nian. No leitura sira ne'ebé ita rona ohin. Iha primeira leitura, lia husi livru profeta Isaías nian. Ko'alia mai ita oinsá mak Maromak nia planu atu fó salvasaun ba nia emar sira iha mundu ne'e. No sei fó naroman ba sira, hasai sira husi nakukun laran, no lori sira ba dalan naroman nian. Iha segunda leitura, lia husi São Paulo nia surat ba Ebreu sira, hateten katak ita-nia salvasaun amlulik boot ida to'o mai tiha ona iha ita-nia leet. Nia mak Jesus Kristu ne'ebé Maromak nia Oan-Mane Maksoin. Nia tama ona iha lalehan. Ne'e duni ita sei laran metin tuir ita-nia fiar. Nia mak sei lori ita ba dalan salvasaun nian. Lori ita ba hamutuk ho Aman Maromak ne'ebé halo ita moris. Iha Evanjellu São Marcos haktuir mai ita oinsá Jesus hateten sai nia terus no mate iha krús atu bele fó salvasaun ba ema hotu. Maluk sarani doben sira mak Kristu hadomi. Ita nu'udar ema moris dala barak ou dala wa'in, buat ida de'it mak ita la hakarak no sempre halai ou sempre hasees an husi liafuan terus. No ida-ne'e ba ema hotu parese la simu atu bele terus iha nia vida moris nian. No terus ne'e sempre oioin, balun terus tanba doni, balu terus tanba hamlaha, balu terus tanba la hetan susesu ba nia vida moris, no seluk-seluk tan. No ida-ne'e mak sempre ita hasoru iha ita-nia moris loroloron nian. No buat sira-ne'e hotu ita sei la nega iha ita-nia vida moris, katak sempre no sei iha hamutuk ho ita. Ohin iha Evanjellu São Marcos hateten mai ita oinsá Jesus nia terus no mate iha krús atu bele fó salvasaun ba ema hotu. No ida-ne'e mak misaun Jesus nian, katak nia hatene nia an rasik, katak nia tun mai husi lalehan atu lori salvasaun ba ema hotu iha mundu, no ida-ne'e mak nia konsekuénsia atu nia bele simu terus no mate iha krús. Tanba liuhusi dalan terus ne'e mak to'o ikus bele hetan dalan salvasaun nian. No iha ne'e Jesus atu fó hanoin mai ita katak ita nu'udar ema moris mós kat hakarak la'o tuir Jesus nia ain-fatin. Entaun ita mós presiza no tenke lori ita-nia krús, tau ita-nia krús iha ita-nia kabaas, no la'o tuir nia, no ikus mai ita sei hetan salvasaun iha loron ikus nian iha reinu lalehan nian. Amen. Maromak fó bensaun ba ita hotu.